Rimchaksoa sakantikon ia angni gipa video-na. Dingmina da·alde aratana ia noksamo field donggipao video ka·e rona re·bajok. Maidake nika na·songara angni video-ko, namama namja, silama siljamo, aganatrimbo comment-o. Haramde siljok da·nang. Silmanchajok haramde ga·suaha. Uan songgitcham ong·a, uan. Tawalko nikatenga, oi, on·tisa chingni noksamo tawal donggipako. Salakan ga·suade. Jio tower uan. Che·engrangba rongmatokbaengjok. Uan che·engrang. Angni video-ko nigiparang maidake nika comment-o aganatrimbo. Aro video tariba maiko tarigenmo, tarinan ma·sipilja. Aro angni video-ko nienggiparang like ka·e, subscribe ka·e donangpabo, jemangan angni video-ko ku·jechim subscribe, like ka·e donangparimbo, na·simang sakantikon anga mol·molpaenga. Chingni nokde uan, ua chisa. Nigimna video-kode inon dontongaigenok. Nigimna nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye. Aro angni video-ko namnika ong·ode like ka·e, share ka·e donangpabomo ripengrang. Nigimna video-kode inon dontongna namnika. Bye bye.